Ya, tarik nafas dulu. Tarik nafas dulu, atur dulu nafasnya biar agak ngos-ngosan. Oke, pertanyaannya? Ya. Benar saya? Pertanyaannya adalah, jelaskan apa perbedaan NIP dan ID. Izinkan saya untuk menjawab. Oke, siap-siap. Mulai. Perbedaannya adalah usia. Karena usia muda dan usia yang masih remaja itu beda. Dengan usia yang matang untuk menikah. Sekian jawaban dari saya. Masih ada waktu saya? Cukup. Cukup.